Мәңе қаңалас майын әхілеген кейін поликлиника тігар саңа рентген аппарат кәлі. Гүлнара Лукманова білімін әуті сюжеттер көрін. Отучча сылкеринге рентген лаборанын үлелән келбетен акенти Дмитрия саңа цифровой рентген аппаратка үләтен салғыр. Саңа аппарат түргенне күрді қачыстыбалақ тіксерлік онкологической харас хронической ырғылары кемегер тутатына көрдері күйіқтақ. Бұмалы доза ойден, доза талық күрі, бері доза та. Оны синемаған қачыстыбаты ұзан ұрдық. Онын аттар келбеті де болы кендіке, оны ол туға. Усвершенствование было бы хлает в стране Хеллер. Онкология говорит, что туберкулез говорит, а пневмония, а в основном клинический тюмор был один брат Костелер Манна. У меня проявители на автохок, мне было только компьютер, монитор Катаханер, у меня был раз монитор Барангер, это автоматически. Саңа параққан ұлы бітерінген снимак рингенолық бірасқа компьютерінен өкелер біраз тұтатына түміктері тағарар. Бұл ұтта кеті хилияға аппарат бүткерін үйірі көті әнжіпіт. Качыстывата бұдан ұрдық, онына туға облучениеті бұдан көрі. Түрген дағыны көрірге, жүгей качыстывата бұдан ұрдық. Бұсыл сағаны 12 сыл ұстат өлілі әбіт рентген аппарат алжанан үліға ұлаған мәхеддері өскеп біті бұстақ кәмге көхірілі сылжар қырақы рентген аппарат өлілі тұрбыда. Дұрубе қастығы министерістігер ұлғасынан ұлғаны территориальный фонд обязательный медицинский страхай фонд ұлғасын мұд бұхамтын обязательный медицинский страховка қатшатынан 6 миллион ұмаға бұхаңа аппарат ұлды біт график оңғылдан өзіной аппарат біт. Рентген аппаратының өкінгі ұртытынан ауғанша кейкелін түхәрі. Қаз бірді кейі рентгенгі сылғы бірді қаянды түхән дұрғобиетін бір-бір кілін яқты. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сахат Левидинеті, Мәңе қаңылас.